Dam maw Zomi, Zomi National TV News Studio panin hong muak ing. ZNTV panin Zomi le Zogam sung thupiangte, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiangte tangkona hong nei ning. Kei ka min Cing Khan Lun hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu teng, ZBCM of Tulsa pawlpi phuhzawh kum 7 cin lungdam kohna thupi takin kibawl ding. Aeon Company in naitha khan. Zomi Innkuan USA kipawlna in press conference nei ding. Aeon Company HR zumah Zo 100 in nasep ngah thak. Tulsa khuapi ah parami khedap khuina le puankhuina saithak kihong. Zogam khua khantoh nading khua khat teng zata kihawm ding. Tedim khuapi khantoh sem nading gelna thak. Zomi nga in siavuan hong ngah thak. Tedim gam khantoh nading huhna kipia teng. Tonzang khuapi le Tonzang gam khantohna pawlkhat. Tuikholna bungpi kihawm. 2018 le 2019 laisim kum tan 10 laivuanna tawh kisai zaksakna. Zotual lai kisin ding. Zomi tangthu sutna, Zomi History Consultation kinei. Kawl le Zakhai 100 val kido khin. Zangkong a nasem Zakhai khangnoten a gam uh zuan. Kawlgam ah Chief Minister khat kiman. Kawlgam ah casino kihong ta ding. Kawlgam mite visa kul lo a a zin theihna le om theih zah nite theihsakna. US ah PhD sin ding. Refugee vai thuthak. Vanleng kia in mi 157 si. Galpi nihna lai a US galkap site kiciahpih kik. North Korea gam ah election bawl. US gam palai nasemte kisam kik. UFC kilaihat Conor McGregor kiman. Real Madrid ten Zidane lei kik. IS galkap 3000 in thau ap kik. Nigeria gamah sanginn kicim. Brazil gamah sanginn kikap. Airport ah a tangek mangngilh in lensan kha. Mopawi lungdampihna le Champion League round 16 result pulakna cihteng tangkona ong nei ning. Thuthang a kicing zaw in. Tulsa tualsung thuthang. ZBCM of Tulsa pawlpi phuhzawh kum 7 cin lungdam kohna thupi takin kibawl ding. Tulsa khuapi bulphuh Zomite pawlpi lian mahmah khat ahi ZBCM of Tulsa in pawlpi phuhzawh kum 7 cin lungdam kohna ong tung ding March kha 17, 2019 ni-in ZBCM of Tulsa pawlpi ah nopci le thupi takin bawl ding cih thu kiza hi. Hih lungdam kohna hun sungah ZBCA GS Reverend Pau Khan Khai ong pai thei ding banah lungdam kohna hun sungah hunpi zang ding ahih manin mipite kilawm mahmah hi. March kha 16 Sani ni-in ZBCM of Tulsa pawlpi in siapa sagawh in tutpihna zong thupi takin nei ding cih thu kizak beh hi. ZBCM of Tulsa pawlpi phungcing semsem dingin ZNTV in thu i ngetpih hi. Aeon Company in naitha khan. Tulsa khuapi sunga Zomi tampi nasepna Aeon Company in a beisa March 13, 2019 ni-in amau company a nasem hire a ngahsa khempeuh naitha a tawm pen 12 le pia 50 piakhia ta ding uh hi. Hih pen hong tung ding March kha 25 ni pan kipan ta ding hi. Naitha a niam pen 12 a piak uh zan diak hi-in tu kikal a pia 50 hong khan uh suak ahih manin Aeon Company sunga Zomi nasemte a dingin thuhoih le khantohna khat ahi hi. Zomi Innkuan USA kipawlna in press conference nei ding. Zomi Innkuan USA, ZIUSA kipawlna in ong tung ding March 16, 2019 Saturday ni-in nitak nai 2 pan nai 4 kikal hun in Zomi Innpi ah kipawlna maban lianpi khat ahi ZICKL 2019 vai tawh kisai thupulakna press conference thupi takin nei ding cih thu kiza hi. Hih hun sungah Zomi kipawlna le khuasung pawlpi siate, khuasung upate le khuasung mimal muan le suan teng zong samkhawm cih thu Innpi Office Manager Pu Thang Suan Gin tung pan kiza hi. Aeon Company HR zumah Zolia khat in nasep ngah thak. Tulsa khuapi sunga om Zomi tampi nasepna company khat ahi Aeon Company HR zumah Pasian le Zomi a it, a thudik a zaidam mahmah Lia Cing Van Kim vanu in HR receptionist panmun ong ngah ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna i puak hi. Parami khedap khuina le puankhuina saithak kihong. Tulsa khuapi a teng Pa Thang Lun Lal Lalpu le Nu Dim Hau Lun Hau Nu ten Pasian thupha le amau hanciamna tawh Tulsa khuapi laizang mun hoih mahmah khat ah khedap khuina le puan tuamtuam khuina sai khat ong nei zo uh ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Saihon hun teng ahih leh Monday to Saturday zingsang nai 9 panin nitak nai 6 hi-in, address ahih leh 8388 South Jail Avenue, khan nambat ahih leh A, Tulsa, OK 74136 le contact nuamten Nu Hau Nu phone nambat 918-521-3136 tawh kithuza thei ding hi. Tulsa le a kimnai a om Zomi a kuamah peuh in tha i piak tek ding i kihanthawn hi. Zogam thuthang. Zogam khua khantoh nading khua khat teng zata kihawm ding. Thupuak Kham Pian Thang, Tedim. Tedim Township huam sunga om khuano lamten khua le tui khantoh nading tawh kisai sumzek nading thulu om lo, amau deih bang tekin a zek tawm ding uh khua khat teh teng 100, 100,000 ta kipia hi. Zung khatna sung pan khua giat in ngah a, zung nihna sung pan khua guk in ngah hi. Tua a ngah teng ahih leh khatna Dampi inn 70 mimal 378, nihna Siangsawn inn 60 mimal 350, thumna Tuitawh inn 85 mimal 579, lina Suangdawh inn 34 mimal 196, ngana Buan khua inn 126 mimal 944, gukna Pimpih khua inn 89 mimal 624, sagihna Lalta inn 51 mimal 385, giatna Teklui inn 130 mimal 870, kuana Anlang inn 123 mimal 1040, 10na Lezang inn 127 mimal 1058, 11na Theizang inn 118 mimal 655, 12na Zungkhua inn 82 mimal 636, 13na Haupi inn 65 mimal 418, 14na Zonuamzang inn 84 mimal 506. Cih teng in ong ngah uh ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna i puak hi. Tedim khuapi khantoh sem nading geelna thak. Thupuak Pu Thang Bawi. Tedim a Department of Urban and Housing Development ten Tedim khantoh nading geelna tampi a neih lak uah khuasung pen lampi miuhpat lan zong kihel hi. Rih, Tuithang, Tungzang le Cikha lam paiten Tedim khuasung nawk kul nawn loin khuasung pen lampi miuhpat lan ah a pai theih nading uh geel uh hi. Tua khuasung pen lampi pen tai 11 le phalong 4 pha ding ci hi. Tua banah district khazai ngah cianga zuminte lam nading leitang eka 40 zong hawisa in koih uh hi. University le college lam nading leitang eka 83 zong hawisa in koih uh cih thu kiza hi. Zomi nga in siavuan ngah thak. Thupuak Pu Khawm Pau. A beisa March kha ni 9, 2019 ni-in Kawlgam University of Medicine Magway pan Zolia nih le Zotang thum in Doctor Lukhu Nelkai hong ngahkhia uh hi. Doctor Lukhu Nelkai hong ngah sanggamte ahih leh Doctor Man San Dim Tuipi, Doctor Hau Suan Nuam Tonzang, Doctor Nang Sian Khai Langzang, Doctor Suang Lam Thawn Cingpi Kotte ahi uh hi. Tonzang khuapi le Tonzang gam khantohna pawlkhat. Tulaitak Tonzang khua sungah mawtaw lampi zing guk kisial khinta hi. A zing nuainung pen ahih leh galpi nihna lai-a gal lampi pen highway dingin kiciamteh khin a, tu laitak kultal phah theih nadingin suangtum mawtaw tawh nipi nino khawl loin kinawn ziahziah ta hi. Tonzang pan Vialcian dong kultal kiphah pen zong kizo dekdek ta hi. Tuimang pan Bapi dong mawtaw lampi kisial ding a tai 13 pha ding hi. Zampi Lamka pan Haicin dong mawtaw lampi tai 50 le tai 6 kitoto ta hi. Nakzang le Khianglam kikal mawtaw lampi thak kitoto ta a tai 7 pha ding hi. Cikha le Khenman kikal mawtaw lampi zong kikek beh ding hi. Talkhai khualui le khuathak pan Ciau dong mawtaw lampi thak a tuam vilvel tuakin kito ding hi. Khuasung kultal kiphah ding khuate Zampi, Tuimui, Tuimang, Haicin le Dalkhai khualuite ah khuasung lampite kultal kiphah ding hi. Suang kiphah ding khuate Vaivet le Luangel khuasungte ah tuktun ciangin buan a nawi loh nadingin lampite suang kiphah ding hi. Tuikholna bungpi kihawm. Lita 2000 a ta tuikholna bungpi Tuimang khua ah inn lusi in khat ta ngah uh a, Dalkhai khualui in zong bung zaval ngah in kipuakpuak ta cih thu kiza hi. Kawlgam bup 2018, 2019 laisim kum tan 10 laivuanna tawh kisai zaksakna. Thupuak Pu Thang Bawi. Kawlgam ah tan 10 laivuanna March kha ni 6 ni pan 15 ni dong kinei hi. Kawlgam bup pan tan 10 laivuan mi 899,612 pha hi. Chin State pan tan 10 laivuan mi 10,778 pha hi. Nungkum tan 10 laivuanna ah gualzawhna a ngah a khatna pen Mandalay Tai hi a, 38.17% in gualzawhna ngah hi. A nihna Zangkong Tai hi a, 37.55 in gualzawhna ngah hi. A thumna Mon Pyine in ngah a, 37.42% in gualzawhna ngah hi. Chin State in a tawpna ngah a, 16.64% in gualzawhna ngah hi. Zotual lai kisin ding. Mualbem khua ah Laipian pawlpi nambat 3 khawk min tawh Mualbem khua ah Zotual lai malgawm le malkhat sinna kihong ding a, pawlsung pawlpua, khuasung khuapua a lunglut a, a sin nuam peuh in min kipia thei ta cih thu kiza hi. Lutman ahih leh ciat 2000 hi ding a, an nek tui dawn pen free ding ci hi. Sin hun ding ahih leh March kha 14 ni pan April kha 11, 2019 sung teng hi ding ci uh hi. Zomi tangthu sutna, Zomi History Consultation kinei. Kawlpi khuasung a om ZBCM phualpi ah ong tung ding March kha 15 pan 16, 2019 hun sung teng Zomite tangthu sutna le Zomite mailam kalsuan zia ding kikupkhopna thupi takin kinei ding cih thu kiza hi. Hih hun sungah a lunglut Zomi khempeuh kihel thei ding a, a paikhawm khempeuh Zo-an lim mahmah tawh kivak ding hi. Hih hun sungah thugenpi ding panelist-te ahih leh Reverend Dr. Gin Khan Khual, Pu Cin Sian Thang, Professor Dr. Lian Za Khup, Sia Awn Khan Kap le Pu Pau Lun Min Thangte hi ding a, hih hun sungah Zomi State vai, NRC, matpongten tungah Zomi min at theih nading vai cihte a kipan Zo ngeina la, Zo ngeina lam, Zomite neih kimawlna vanzat tuamtuam cihte genkhopna om ding hi. Hih vai a pianzawh nading a kisam sum le pai hong sik teng ahih leh khatna ZBCM budget, nihna ZRDF fund, thumna ZBCA teng 30, lina Pu Pau Lun Min Thangte innkuan, ngana Reverend Dr. Gin Khan Khualte innkuan, gukna Reverend Dr. Lang Khan Khaite innkuan le Zomi MP U Lian teng ahi hi. Hih hun sungah thusung nuam peuhmah in lai tawh gelhin a copy ZACC Zoom ah ki-ap thei ding hi. Hih vai a theih beh nuam peuhmah in Sia Lang Khai phone number 094000475007, Sia Ka Thawn, ZACC President, Sia Kang Kap, GS, Sia Thawng Mung, AGS cih teng tung pan theih beh nop teng kidong thei ding hi. Kawlgam thuthang. Kawl le Zakhai zavei val kido khin. Thupuak Pu Thang Bawi. Kawl galkapten Zakhai gam losiah ah kikapna tawlnga phot nung ci-in 2018 kum December kha 21 ni-in tangko khia uh hi. Tua ni a kipan 2019 kum March kha ni 9 ni kikal sungin Zakhai le Kawl kikapna zavei val om khin cih Zakhai galkap AA ten March kha ni 9 ni-in tangko uh hi. Hih zaval vei kidona sungah Kawl galkap 200 val si uh a, ko Zakhaite khat si-in nga kaliam uh hi ci-in tangko uh hi. Hih thu a tangko khit phet un AA ten Pona cun khuapi uk sunga Yota Yot palik len va buluh uh a, palik kua a phualah va that lai uh cih thu kiza hi. Zangkong a nasem Zakhai khangnoten a gam uh zuan. Thupuak Pu Thang Bawi. Zakhai gam ah kikapna tam tektek ahih manin Zangkong a Laitaya le Suipita setzungte a nasem Zakhai khangnote a gam uh ah a ciahna kik nadingun a nu le a pate un sam uh ahih manin tu laitak a ciah ziahziah laitak uh ahi hi. Tua a ciahte lakah khat ahi Zakhai nungak kum 21 a pha Mah Khin Khin Win in a genna ah Zakhai gam a buaina dan mah Zangkong ah zong buai kha leh cihna tawh inn lam a ciah hi ung ci hi. Zangkong le Zakhai khuapi situi a tai bus lai ahi Chantai Aung le Aungpi sungten a genna uh ah tuteng bus ticket kicing zo lo ahih manin mawtaw ka behlap uh hi ci uh hi. Nong February kha sungin Zakhai galkap mangpa ahi Thon Miat Nai in mundang gamdanga om Zakhai khangnote khempeuh inn lam ciahin Kawlgal dohuan dingin zawn hi. Kawlgam ah Chief Minister khat kiman. Thupuak Pu Thang Bawi. Nekgukna hang tawh Tanintharyi Tai Chief Minister Daw Leh Leh Maw March kha ni 10 ni-in kimanta cih thu kiza hi. Nekgukna a huh a lawmte thum zong matthuak uh hi. NLD kumpi hun sung nekgukna tawh matthuak lakah a gol pen ahi hi. Pasian thuzui Khristian khat hi sawnsawn ahih manin Pasian min le Pasian thuzuite min daisak mahmah hi. Kawlgam ah casino kihong ta ding. Thupuak Pu Thang Bawi. Kawlgam ah casino kimawlna license pia ta ding cih thu kiza hi. 2018 kum a kipat lam a kipan Hlutdaw ah hih thu a sun zel uh hi a, March kha ni 8 ni-in gambup innpi Pyidaungsu Hlutdaw in kipsak ta hi. Ahi zongin gamdang mite bek kimawl khuan pia ding ci hi. Kawlgam mite visa kul lo a a zin theihna le om theih zah nite theihsakna. Thupuak Pu Kam Suan Mung, President ZYA Myanmar. Kawlgam mi Myanmar citizenship hihna a nei khempeuh a nuai-a gamtengah visa kul loin kihawhpak thei cih thu kiza hi. Khatna Thailand ni 14, nihna Singapore ni 30, thumna Vietnam ni 14, lina Indonesia ni 30, ngana Cambodia ni 14, gukna Laos ni 14, sagihna Brunei ni 14, giatna Philippines ni 30, kuana Maldives ni 30, 10na Dominica ni 21, 11na Haiti ni 90, 12na Ecuador ni 90, 13 Micronesia ni 30 cih teng hi-in i gamgi kizoppih India, Sen le Bangladesh kihel lo cih ciat hi. US ah PhD sin ding. Thupuak Pu Lian Tuang. Sia Kam Suan Mung, Sia Mungpi in USA gam Fort Worth, Texas khuapi sunga om Southwestern Baptist Theological Seminary sangpi ah PhD sin theih nadingin a kisam lai teng man khin in I-20 zong ngah khin cih thu Pu Lian Tuang tung pan kiza hi. A neih lai maban khempeuh gualzawhna ong ngah tohtoh nading ZNTV in thu i ngetpih hi. Leitung thuthang, refugee vai thuthak, thupuak Pu Thang Bawi. Paletwa lam ah AA le Kawlte kikapna hangin Chin State sungah bitna le khamuanna a om nawn lo suak ahih manin Malaysia, Thailand le India a om Chin State pan a refugee ten UNHCR te humbitna kisam lai uh hi ci-in March kha 14 ni-in UNHCR in tangko khia ta hi. Vanleng kia in mi 157 si, thupuak Pu Khawm Pau. Ethiopia gam Addis Ababa khuapi pan Kenya gam Nairobi khuapi a tu ding Ethiopian Airlines Boeing 737 mi 157 a tuanna vanlengpi khat vanlai pan kiasuk mawk ahih manin vanleng tunga tuang khempeuh mi 157 si khin uh hi. Hih tuahsiatna ah a gamzui a a kithei khin teng khatna Kenya gammi 32, nihna Canadian gammi 18, thumna Ethiopia gammi kua, lina America gammi giat, ngana Italy gammi giat, gukna UK gammi sagih, sagihna France gammi sagih. Hih a tunga gammi teng kitel cian a, a dangte kician nai lo hi. Hih vanleng tunga tuang teng pen gam 30 val pan hi-in UN nasem mi 21 kihel ci-in vanleng thuneiten gen uh hi. Vanleng kiatna Ethiopia khuapi Bishoftu pan tai 37 kim teng a kia ci uh hi. Hih vanleng pen Boeing company te bawl 737 MAX 8 te pen tuma kha 6 sungah nihvei a kiatna ahih manin US, Canada, China, Singapore le Boeing 737 MAX model a zang gamte khempeuh in lengsak nawn lo uh a, a kiatna a hang a kician a theih masiah uh khawlcip sawm phot uh hi. Galpi nihna lai-a US galkapte kiciahpih kik. Thupuak Pu Khawm Pau. Leitung galpi nihna sung 1944 kum February kha sunga Kawlgam Sagaing Taing Salingyi khua kianga a kia US galvanleng B-25G tunga a tuang US galkapte hi dinga a upmawh misiguh pawlkhat US kumpite in US gam puakkik dingin Mandalay International Airport ah March kha 12, 2019 ni-in zahtak piakna galkap ngeina bangin nei uh hi. Hih pen Kawlgam pan misiguh a puak uh a khatveina ci-in US thuneiten gen uh a, Hawaii puaksuakin a sitna setvan tawh a guhte sittelna nei ding uh hi. North Korea gam in election bawl. Thupuak Pu Khawm Pau. North Korea gam in kum 5 ah khatvei ta a neih uh parliament kitelna March kha ni 10, 2019 ni-in bawl uh a, March kha 12 ni-in telcing makai 687te min kitangko khia himah leh Kim Jong Un min kihel loin a sanggamnu Kim Yo Jong min kihel ahih manin lamdang kisa mahmah hi. North Korea gam pen kum 17 tungsiah in vote khia hamtang ding cih thukhun nei gam ahi uh hi. US gam palai nasemte kisam kik. Thupuak Pu Khawm Pau. Venezuela gam a US Embassy nasem khempeuh tukal sungin US gam ah samkik mang ding ci-in State Department te in March kha 11 ni-in tangko khia uh hi. Venezuela gam makai kituh buaina a om laitak hi a, kumpi sem laitakte langkhat lam makai ahi Juan Guaido US ten a panpihna hangin gam nih kizopna lemtang nawn lo uh hi. President Donald Trump in Venezuela gam buaina ah zawhthawh thu tawh mipi ukcip kumpi ten a langlam thuneihna a ap kei leh US in a kul bangin nasep dingin sabuai tungah kikoih ci-in nungkha sungin mediate kiangah gen hi. UFC kilaihat Conor McGregor kiman. Thupuak Pu Khawm Pau. Kipum laihat a minthang mahmah ahi Conor McGregor in Miami gunpang hotel ah March kha 11 nitak lamin mi khat in man a zaih sawm le a phungsut in suksiatsak ahih manin palikten man uh a, tawlkhat khit ciangin khah kik uh hi. A kikhah khit ciang leitungah lungduaina pen a hoih pen hi. Kei zong ka hanciam mahmah ci-in Instagram ah genkhia hi. Real Madrid ten Zidane telkik. Thupuak Pu Khawm Pau. Tukpeng kimawl minthang mahmah khat ahi Real Madrid te in manager dingin piantit gammi tukpeng kimawl siam Zidane telkhia kik uh hi. Zidane in Santiago Solari mun hong luah ding a, 2020 kum ciang Real Madrid te hong makaih ding uh ci uh hi. Leitung tukpeng makai hoih pen i ngah kik hi ci-in Real Madrid President Florentino in genkhia hi. IS galkap 3000 in thau ap kik. Thupuak Pu Khawm Pau. Syria gam sunga IS te ukna khuapi om laisun Baghouz khuapi ah US te panpih Syria Democratic Force ten Nasiatak a a simna pan March kha 12, 2019 ni-in IS galkap amau le amau 3000 val in a thau uh tawh hong ki-ap kik ci-in SDF galkap mangpi Mustafa Bali in genkhia hi. Aman a genna ah ma kihial kuan ta ci-in gen beh hi. Nigeria gamah sanginn kicim, thupuak Pu Khawng Pau. Nigeria gam Lagos khuapi a om sanginn dawl li a pha khat March kha 13 ni, 2019 ni-in kicim a, mi 10 a sisa in kilakhia in 40 a hing in kihonkhia zo cih thu kiza hi. Thuneite genna ah mi tam simsim kivukcip lai ci-in gen uh hi. Brazil gamah sanginn kikap, thupuak Pu Khawng Pau. Brazil gam Suzano khuapi sunga om sangnaupang 1000 a kahna sanginnpi March kha 13, 2019 ni-in thautawi mi nih in bankap uh a, sangnaupang guk le nasem mi nih si a, thaukap mi nihte zong amau le amau zong kikap lumpah cih thu kiza hi. Airport ah a tangek mangngilh in lensan kha, thulak sawnna Times Now. A beisa March kha 11, 2019 ni-in Saudi Arabia gam Jeddah King Abdullah International Airport pan Kuala Lumpur, Malaysia zuan a leng ding flight SV 832 vanlengpi khat a lenkhiat zawh a sawt loin a sunga tuang nupi khat in vanleng tanute kiangah airport khawlmun ah a tangek lai mangngilh ahihna patau takin pulak ahih manin tua vanlengpi kileh in a mangngilh a tangek va lakpih kik cih thu Times Now tungtawn in kiza hi. A lengkhia khin vanleng khat kileh kik ding thubaih lo hi mah leh leitung a a piang mengmeng lo tangek mangngilh vai hi mawk a, ahih manin pilot ten theisiam takin kilehpih uh hi. Mopawi lungdampihna. Tedim khuapi a teng Pa Ngul Khan Hau le Nu Cing Khan Lunte tapa thumna Tang Thang Lian Sum, Sumpi le Tedim khuapi a teng Pa Dal Khan Lian le Nu Cing Ngaih Ningte tanu u pen Lia Cing Lun Niang, Niangte tuni March kha 16, 2019 ni-in Tedim khuapi ah siangtho kitenna thupi takin nei cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Tang Sumpi pen USA Texas State Dumas khuapi bulphuh Zomite kipawlkhopna Zomi Innkuan Dumas ah a beisa kum 6 lai panin tuni dong makaipi a sem hi-in Zomi le Zogam a it mahmah, deihsakna lianpi tawh khua le tui kipawlna a makaih a zahtak huai mahmah pasal pha khat ahi hi. A neih lai maban khempeuh ah gualzawhna hong ngah toto nading ZNTV in thu i ngetpih hi. Sport News. Champion League round 16 result zaksakna. A beisa March kha 12, 2019 ni-in Champion League round 16na Juventus le Atletico Madrid te kisui uh a, Juventus in 3-0 tawh zo in Man City le Schalke 04 te kidemna ah Man City in 7-0 tawh zo uh hi. March kha 13, 2019 ni-in Barcelona le Lyon te hong kisui uh in Barca in 5-1 tawh hong zo in Bayern Munich le Liverpool te kidemna ah Liverpool in away ah 3-1 tawh zo uh hi. Champion League round 16 a man hi phot a, tuni ciang a kah khempeuh quarter final a lut to pahpah zong ahi hi. Quarter final a kah zo team giat teng a gam in en leng England pan team li, Netherlands pan team khat, Italy pan team khat, Spain pan team khat, Portuguese pan team khat cih bangin gualzawhna hong ngah tek uh hi. Mailamah a siam taktak teng hong kisui to ziahziah ding ahih manin muh nop to semsem ding hi. A hun zui-in ZNTV tungtawnin update na hong bawl toto lai nung. Tutung ZNTV pan thuthang tangkona hizah hong nei hi ning. Hong en le tha hong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ung. Kei ka min Cing Khan Lun hi.